Tini ei elaka o phaiwi ang khnakha ta uaisa General Secretary BJP ni Bipin Debbarma. Bini nok wngkha ble Komla Sagar General o, jei borok dirgo din TSU ni je wngkha netritwo riwi parani bororokno bo opobebohar khlai parao thangwi maya i borok. Tabuk rajyo BJP ni General Secretary. Vote bwsana jaga kwrwi bini parao Bisramganj o phaikha, gondogol phnangkha, Jirania Khola o bini voter I card sewi Jirania o Janmejoy Nagar, Pekuar Jola Janmejoy Nagar bwchanai hinwi naikha. Bom khitarikha, norok bo nukkhana. O borok bom khitario, kok lairio, uaisa bo hospital thangjak, Jampui Jolani chini bororok. Ei gunda mafia ses porjonto i Demsora Kochusora o phaiwi vote batai phaio. Sudu i elaka bono logi rinairok bono rang khoknwi khoktamni bagwi yak yapha khorobwi mwsawi bono lamjago oro jaga rio. Tini ei borok tamsa sairiman ani choritro porio chini bazaro Noidepuro. Ei Diren haise, ei MDC haise mungsa khlaiya. Are choritro porinani bagwi ani kamya. Choritro porinani bagwi nwng Bipin porinani bagwi ani duty ya, ani rajnoitik obiya. Ani rajnoitik wngkha bole ani Tiprasa, ani jati no rokha khlainani se, aboni bagwi se ang rajnoitik khlaio. Nwng hai choritro porinani hinkhai, sumontro wngkha khai, somajni bwkhango, somajni bwskang norok mwkhang phunuk manglak, obo hai montro bo tongo. Personal attack khlai, rajnoitik ta khlai de. Tini ei borok ang norokno sanai, salbrum bio buini nogo thang thangoi, o borok ta ano nini bwsak swnamna ba, o ama, o baba ne kubak kubagoi bobo pedla kotorma ble Bipin bo. O baba ano nini bwsak swnamna, ang nini bwsa se ne, nono bamnai kwrwi chini Demsora Kochusora o. Chini jani ja agino bwsa tongo, thik de tong? Chwng nijeni bwsano to chwng sini ble. Nono le tani o hakchalmani borok le ani bwsa hinwi ba. Osok de borok bukang khna tabuk. Salbrum horong khe imang nugo bo. Borok kuphung, borok kotorok imang mane thophrung khe khai bukung pungo ya diba, chwng khe kungkrogo hino. Kher, kher wngya diba. Bipin kungkrok mani ang khna mani khe bini logi tongnai rok ano sao ta. Sir, chini candidate kungkrok mani ba khali CM, CM, CM hinwi se kungkrogo hino. Oro phaiwi vote jitiwi buini khuriwa bui achukna soyano achugwi thokiwi CM chana phung CM. Salo kai buino ber ano nini bwsa swnamna ba, ang nini bwsa se hinsa. O borok bwsa bole, ihi, nwng ani bwsa, ani bwsa tongo. Chini elakani no, chini parani no ani bwsa, ani bwsa ani nogono tongo. Nwng buini desh, buini jagani phaiwi, buini parani phaiwi, ang nono tani ani bwsa hinwi ba. Hinwi sajak khe horo thopro mai borok kotor mai bwchai ma hwnble. Mai chawi thopro khe bukung pungo ta horo. Khali imango hwnkhe khe CM, CM, CM mangsi bini bukung pungo hwnwi imang nukmani. Abo imang hamya se nugo bo. Tabuk marok pharok nong thani ani kok kwcharmung abono tongnai. Mimi, Mimi packet de nukha, Mimi carton. Cherairok samani Mimi carton, aro se rang dai berai bo tabuk. Tabuk norok sadi ano rang nawi ei borokni nok to i elaka o ya. Bo to thang painai bini jaga o. Ses porjonto khwna bo norok saboni thani thangnai. Saboni thani thanai. Norok ano hino, ano khoraio, ano bujogo. Khwna bo norok sabono khorainai. Saboni thani thanai. Sir, ani kiyasa chubagradi, ani bwsa hamya. Sir, ani bihik hamya. Ang riwi maya phano norok 100 taka santani rang khoksa siki lepsalai rimani din tongo ble. Tini bipod apodo hor dibor phung aichuk ang norokni bwsa nokni nogo, nokni parao, nokni elakao wngwi se norokbo thangnani kok salaini sujuk mano ble. Rinani riya abo ulni kok. Suk duk kok sana to sujuk mano ble. Ei borok, je borok mafia, je borok gunda, je borok criminal, bini jagao se ani khomota tongkhe bini jaga phano bo vote lorai khlai man ble. Tangwi maya ba? Tamoi rukhlaijak oro phai. Karon tamo? Aro bono borok chaya. Buji khe de? Oro phaiwi chwng khai chini elaka hwnkhe bigra, chwngno khai soli thoknai rang riwi vote pai thangmani uansukgo bo phaimani. Abo, aboni bagwino ang norokno sao, norok rang riwi de bono vote riwi pairi rohonai na kubui bubagrani mosal, bubagrani mosal chwngsachani lama bai himwi chini bobishyotno chwng rokha khlaina de hinwi de norok vote rinai abo norok thani.